chi sei tu no tu ti sei tu chi sei no senti non dico più a quello che dico io perché fai quello che faccio io no tu fai quello che faccio senti mi stai fa nervosi guarda pure la mano ma che stai fai sciacqui stai fai no tu stai fai sciacqui che fai queste guance non ricopia quello che dico io hai pure sputato sullo specchio fai schifo no tu fai schifo sono superiore sono superiore ti ignoro perché sono superiore io sono superiore no io sono o non di quello che dico io smetti la vostra mani che ricopia tutto quello che faccio ma poi ti sto a copiare ancora ancora ma smetti no io devo oh non usare mani eh sei stato tu per primo no tu ma non ce la faccio più non le da fai ci sei la faccio ma-